Kami sa Hafiz, mangalimud sekanian sa King Saud University, da salakaw niya di tabia, na si Ustaz Anwaruddin Talusan. Ustaz. والسلام على الرسول الشفيع الرحيم ومحمد غرامي ومحمد غرامي. الصلاة على النبي والسلام الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. صلوات الله وسلامه عليه وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ulian u kinapanginsukuren salkanin Allahu Ta'ala na ipelangkap ku bun su kapanginsukur a dalem nin lun su gagaw endu lanun sa kanu langun u makatayamba sa kanu niya a program tanu a binedtuan tanu sa Nadwa Islamiyah, Islamic Symposium. Sa niya tanu kahanda na endu tanu masampay i pidtalu a kambaya-baya, kalilintad siya sa kanu dalpa tanu. Temundug siya na pangenin tanu salkanin Allahu Ta'ala i sabap sa kanu niya kinapangaden tanu siya tanu nabatun sa Ma'had Ar-Rahmah, na pangenin tanu salkanin Allahu Ta'ala sa baluin tanu nin a rahma sa kanu niya a pangingedan endu langkap ren sa kanu endaw a dalpa nu manga Muslim. Endu pangenin tanu salkanin Allahu Ta'ala i mabaluy niya, mabaluy tanu a rahma sa kanu muli a taw tanu. Kagina ka maitu na bitiala tanu sa kanu niya a kutika na kapakayan a bedtuan sa kanu basa nu manga tua, binabasa ren. Ya nin maana na sakup ren, importante na niya tanu siya kahanda pembitialan na panun i kalilintad tanu, kagkapia nu pangingedan tanu sa gemanat siya sa kanu ginawa tanu taman sa kanu muli a taw tanu. Title a bitiala tanu a niya atawa ka nakabetad a niya na maitu ka sa nambitiala na lusud tanu antu sa tian, si Sheikh Muntasir Zainun, a kinatagagay nin mbitiala sa pidtalu ba niya ba i a di ku ngger kabatia, di ku mbatia ka nan tu a katatawan. Niya ren ba i inu ina kasulat ka niya ba. Niya sa kagan tayo misalnya na drug. Uway, bali, entu ba. Niya ba, upama nin na title, upama nin na pembitialan tanu a niya. Endu nambitiala na lusud tanu antu. Sekitanu a kangudan. Siya ku pun sama ibagi di ginawa ku apa sa kangudan. Inda nun upama nin ka, alam siya mau gangas sa. Bali, entu ba. So kapangian niya sa kalilintad. Ha? Na siya tanu yuli sa yendud sa ngin i tidtu-tidtu a Islam a niya. Ngin i tidtu-tidtu a pananggit sa kanu Islam. Ha? Kagina madakel a gay tanu, madakel a gasandeng tanu, gakineg tanu, gay tanu. Upama nin na manga lumpukan a bangaden sa upama nin na maya sekami na Islam bun. Na gomba a tashwih atawa ka gomba bintu mana na pendua-dua su uman i isa sa endaw sia unutan ku. Endaw sia unutan ku sa madakel iran a lumpukan. Tanan den Quran i belabitan nin. Tanan den ayatan hadith i belabitan nin. Su paidu i kena nin sa kanu Quran na nakamasakan sa kanu papembuaten nilan a ayatan. Ka mapayag a benal a ayatan i pamelabitan nilan. Na entu ba, na aren antu na di tanu upama nin na galames a pamikilan entu ba a papembuaten nilan na maya, aren antu nia ba i mapia. Sabap sa kanu entu, na nia ba i kandua na maging da nia. Na nia makaawas antu na mauli tanu sa ngin i tidtu-tidtu a upama nin na papatan nu agama Islam. Linabit, nanglabit a suled tanu antu, i ngin i upama nin na ngin i pidtalu nia terorista. Na liuli tanu sa Quran. Da solution nia, tabia na mauli tanu sa tidtu-tidtu a kakena sa kanu Quran. Engkasabut sa kanu Quran. Ka Quran na matirau i upama nin na kahanda nin. Na amen mambu ka ilen ka bu i mapayag sa kanu Quran. Mapayag u Quran, na aren antu na makapalitiaya ka sa kanu pedtalun u entain i pangulu sa kanu ngin a grupo. Nia sia upama nin na ilen tanu, na apia pinadtanan nu Rasul sallallahu alaihi wasallam bu nia. Nakapila libu lagun saguna a pinadtanan nu Rasul sallallahu alaihi wasallam i makatingguma i manga taw. Makatingguma i manga grupo, lumpukan a penggungaya sa Islam. Penggungaya sa Islam, paandi sa maitu, laisa fi qulubihim ra'fatun wa rahmah. Da bena sa kanu pusu nilan i lanun endu limu. Na gay tanu man nia. Aren pibangay nu Rasul sallallahu alaihi wasallam a panumbalin nin i kuntra nin, pakasakitan nin i kuntra nin, da. Na tu ba na mapukas tanu ren sa kanu pidtalu a upama nin na kaamu sa kanu manga grupo a penggungaya bu sa kanu Islam. Na tu ba, kaingatan tanu i manga maitu ba a manga ukit. Naugat a pinadtanan nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, embuat i manga maya ba a manga timpu, embuat i manga taw a enggunga sa grupo na Islam. Ugaid na kena intu tidtu-tidtu, maitu i kuana kapananggit u taw a Muslim atawa ka Islam. Na nia dait sa lekitanu na katutay sa kanu maana nu Quran sa tidtu-tidtu. Pangagian su Quran. Tuntayan su tidtu-tidtu a agama Islam. Mbalinganan ku i tidtu a puntu a bitiala ku sia. Sabap sa nia bun na nia kadakelan a nalimud na manguda. Sa magidsan i manguda a mama endu manguda a babay a kadakelan kalimud. Endu apia endaw den a belimuran a nia bun kadakelan na manguda a kanakan, manguda a babay. Na umana bu mambu ka imbalingan tanu sa kanu history nu agama Islam atawa ka su nananggit sa kanu agama Islam, na nia bun kadakelan na manguda. Apia bu su namag-Islam sa kanu timpu nu Dujjal, su timpu nu Nabi sa Ashabul Kahf antu, a manga manguda nia nilan bu kinatangka sa kanu dalepa, na sabap sa kanu agama Islam. Kinakapet nilan sa tidtu-tidtu a labi agama. Na manganguda. Nia linabit u Quran na fitya. Manganguda. Nia nin maana na entu amengka iuli tanu sa history na tidtu a upama nin na kimapet sa kanu agama Islam na kangudan i kadakelan. Magidsan i sia sa babay, kena upama na mama bu. Ka su manga sahabiyat na kadakelan bun sa kanilan i manga laga i upama nin na kimapet sa kanu agama Islam. Uway. Na entu ba. Endu su Allahu Ta'ala na inisampay nin su risala, su ya maitu na su Qur'an, endu su kasuguan sia sa kanu manga nabi sa timpu a kangudan pan silan. Pidtalu nu Allahu Ta'ala sa tig nin, "Ya Yahya, khudhil kitaba bi quwwah." Dalil sa kinanabi nin sa bi quwwah na timpu a manguda pan su Nabi Allah Yahya. Sa sekanin i mananggit sa kanu Qur'an, sekanin i mananggit sa kanu kasuguan. Su Musa, falamma balagha ma'ahu. Guna mauma su sin a dait na saligan, na lu menem inisampay. Falamma balagha. Guna mauma su timpu a sin sa kanu Musa alaihi salam. Sa pamanun na dait a kapatan nin i salig salkanin su kasuguan nu Allahu Ta'ala, na inisalig bun menem salkanin nu Allahu Ta'ala. Na timpu bun a upama nin na sia pan sa timpu a mabagel pan su lawas, mabagel su pamikilan. Ya bun, nia nin maana na kapananggit sa kanu agama Islam a nia. Na sia ba panginam, sia ba panginam sa kanu kangudan tanu. Kangunutan u umpungan tanu a nia. Umpungan u Bangsamoro. Manga tua silan, da paginaman nin, ya tabia na sia sa kanu kangudan a pakasukli. Na upama nin ka sekitanu ba nia ba a pakasukli a kangudan, ka dalanun tanu sa kanu pakatundug salkitanu, na entain i panisaligan tanu a lemiu salkitanu, a sekitanu i nabedtu a pedtuntut sa kanu ilmu nu Allahu Ta'ala. Isalig tanu sa manga taw a nia a dikena pagagama sa agama Islam, di nilan bun, ka silan pan i pedtulan nu nia apia sekitanu a di tanu pedtulan. Iuli tanu. Iuli tanu i upama nin na katuntay tanu sa kanu Qur'an. Endu tidtu-tidtu a inipapathan nu agama Islam a nia. Bitiala ku na makipantag sa ngin i manga tig a basa na mikakataw a nia, nakineg ku, aku matag kuana nakineg ku. Tig i manga obstacle sia sa kanu lan, talem nia sia sa kanu, na matadeng kagiran kun. Manga mamakaangga, makaungen sia sa kanu lan u manga nguda. Nia ba i manga mamakaungen nia sa kanu lan u manga nguda sa katinituan nin, kakapet nin sa kanu pidtalu a agama Islam. Endu katinituan nin sa kanu inipapathan nu agama Islam. Nia pagan-paganay sia a galembag u manguda sia sa kanu ukitan nin na dha'fu silati billah subhanahu wa ta'ala. Kalubay na connection sa kanu Allahu Ta'ala. Nia ba i ped a kadsabapan a enduken ka ganggula nu manguda i di dait a manggula nu taw a Muslim. Ikaisa sia ba a ganggula nin na makanggalebek sa inisapal fahisha, makazina sekanin, makan-drug sekanin, makapakat sekanin sa kena mapia a pakat. Sabap sa kalubay na sila, connection nu sa kanu Allahu Ta'ala. Sa nia pagan-paganay a di gatapar a connection sa kanu Allahu Ta'ala, a di dait a tagak nu taw a balitiala sa Allahu Ta'ala, labi-labi sia sa kanu kangudan. Sa babay mama, na simba sa kanu Allahu Ta'ala, su sambayang. As-sala, su sala na pinadtuan sa sala sa kagina silatun bainal abdi wa rabbi. Na connection u ulipen intu sa kanu Allahu Ta'ala. Amayka nia ba i mauma sa kanu manguda, na entu ba endu i kagkalubay nin. Dikena gatapar ka di den intu, ugaid na kalubay ba intu ba. Sa ya nin maana da itagak den. Endu makadtalipendalan. Kena upama bu i di den kakanggalebek sa inisapal. Sa da pakaungen sa leka. Kagina langun na uras nengka na lu nengka gepar sa kanu barkada nengka. Lu nengka gepar sa kanu endaw a kausayan a kena simba sa kanu Allahu Ta'ala. Na sabap sa kanu entu, na ped ba intu a upama nin na galembak u manguda. Sa babay mama a galembak nin ba nia ba, na amengka galebay su connection nin sa kanu Allah Ta'ala. Na tembu ba antu makanggalebek sekanin sa kanu entu ba a manga fahisha. Ikadua na shirkul khawf wa dha'fut tawakkul. Ya nin maana na langun a nia sa kasangulan tanu a nia, gay tanu a nia. Na da bun gay tanu sia matakapa me pedsimba sa nia, pedsimba sa barahala, pedsimba sa kayu. Ugaid na nia makagilek sia. Na amengka nia den makabetad sia sa kanu pusung u uman i isa. Labi-labi sia sa kanu kangudan. Upama nin na kagilek sa kanu pagidsan nin, mamala sa kanu pagidsan nin. Na entu ba i pidtalu antu a shirkul khawf antu. Pakasakutu ka sa Allahu Ta'ala sabap sa nia nengka den i kagilek, nia nengka den i kamamala. Na su salakaw sa kanu Allahu Ta'ala. Yastakhfuna min Allah, wala yastakhfuna minan nas, wala yastakhfuna min Allah. Nia nilan pagenan, nia nilan i kamamala sa Allahu Ta'ala umin sa kanu manusia. Na endaw tembu amengka i manga nguda atawa ka manga babay a manga gaga atawa ka manga taw a enggalda silan nin sa kapenggalebek nin sa kamaksiatan. Amengka di gay na pagidsan nin a Moro atawa ka Muslim. Ka tig nin amengka nia bu pakailu i kena pagagama, na tig nin pagidsan ku nin di mamama. Di nin kakuinta, katagu sa ginawa i su Allahu Ta'ala na apia endaw sekanin pakabetadan, na gay sekanin u Allahu Ta'ala. Apia pan pagetik sa kanu pusung nin i kapagangay nin sa kanu entu ba a pagangayan nin antu a kena mapia, na katawan den u Allahu Ta'ala. Ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfis sudur. Apia pan su kinakendap u mata nin sa kanu kaped nin, endu minetik pan kanu pusung nin na katawan u Allahu Ta'ala. Amengka makabetad ba entu ba sa kanu ginawa, pusung u taw, i gay sekanin u Allahu Ta'ala, kamuraqabah sekanin u Allahu Ta'ala, gakua sekanin na CCTV nu Allahu Ta'ala, na di nin manggalebek ba entu ba, na entu ba, nia nilan den i kagilek. Amengka nia ba i makabetad sa kanu kangudan endu taw, na nia nin den i kamamala, nia nin i kagilek na su pagidsan nin umin kanu Allahu Ta'ala, na ped intu sa kanu mu'awwiqat. Manga obstacle a galembak u taw sia sa kanu kapagkabagel a kapagkapet nin kanu agama Islam. Ikatelu na adamul ihtimam bil fiqh fid din. Madakel a manga Muslim, Muslim a benal i upama nin na ngala nin, endu di malini a upama nin na di matawag sa kena Muslim i upama nin na kena sekanin Muslim. Ugaid na nia muskila, nia iskal, na matag ka maitu na di nin gatuan i, di nin kasabutan, di nin penggulan i panun i kasabut nin sa ngin i manga kukuman u agama Islam a nia, ngin i sapal u agama Islam a nia. Na sabap sa kanu entu ba mambu da den salkanin su paham, sabut sa kanu pidtalu a hukuman u agama Islam. Na gabintiana sekanin u tropa, gabintiana sekanin u barkada. Ka maya sisti ka pamini, ka makiasabu man. Na sabap sa kanu entu ba makiasabu antu, agad sa saumanan den i makiasabu pan entu ba. Na kagina di nin bun, matag ka Muslim sekanin, na apia su pidtalu a Muslim a di nin katawi ngin i pidtalu a Muslim. Ngin i pidtalu a Muslim. Di nin kasabutan ngin i pidtalu a Muslim. Matag ka ngala nin i Muslim, atawa ka nia nin lamigen na Muslim kanu kena Muslim, na di nin bun katawan i pidtalu a Muslim. Na kagina di nin pasabutan, di nin pangagian. Nia nin mana langun nia, nia nin bun bagulian. Sia bun pembalingan sa pidtalu a kasabut sa kanu tidtu-tidtu a agama Islam. Dikena matag upama nin na pamakikinegen bu ka tuntayan sa mapia, ulian nin na enggalebeken. Ikapat na al-hamishiyatu fil hayat fi kathirin minash shabab. Ya nin mana na kadakelan sa kanu kangudan. Na nia nilan pembetagan sa kanu ginawa nilan. Na sia sa kanu baba, baba lun sa langun, atawa ka endu bu silan nasisita, na amaika dala den su pedsandangen a upama nin na mikakataw. Di sekanin makasapay sa mawag. Kagina tig nin aden pan manga ulama, aden pan manga ustaz. Na amaika seka minggungan ka sa Muslim, Islam i pegklemen nengka, na mas'ul sangka i kena nengka sa kanu penggalebek sa kamustahilan, kamaksiatan a di nengka sapayan, ka sangan ka seka a minggungan sa kanu Muslim. Gay nengka i tagapeda nengka a penggalebek sa kamustahilan, di nengka sapayan. Na kagina entu ba, aden tun na super, labi sia sa kanu kangudan na tig nin, di ta lun pan sapayan ka aden tun na di ku bun gagay i ginawa ku, atawa ka aden pan det a semapal lun entu a galebekan. Na panun menem i kasapal nin mambu sa ped sekanin a penggalebek sa kanu entu a kamaksiatan. Ped bun sekanin a penggalebek sa kanu maitu ba a kadupangan. Na panun i kasapal nin lun? Na nia ba, ikapat i nia sa kanu ped a kataya galebek u manguda sa kanu kapegkapet sa kanu tidtu-tidtu a agama Islam. Ikalima, na qillatus sabr. Qillatus sabr amamal mughriyat. Nia ba na gay tanu na endu kambamatan tanu ged i manga maya ba. Kaped u natikel, sabar sia sa kanu kasangulan u manga kabintian a manga kabimban. Su manga sahaba ridwanullahi alaihim. Na uman a kaupama nin na imukarana tanu sa manguda a naguyag sa kanu timpu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Su timpu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, na nia nian kapagawida, nia nian katagapeda na su manga sahaba ridwanullahi alaihim. Nia nilan galubir na su Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nia nilan dalepa na su Masjidun Nabawi. Na saguna a timpu, ngin i kapagubir tanu, ngin i upama nin na gasaneng tanu? Kena manga kamari a nia nin tanan dalem manga babay a namagkadaw, endu nia tanu kapagubir na manga taw a pembalegas sa saged bu a balegas. Na panun i di ka nasisita sa mabagel a tikel, sabar sa kanu manga maitu ba? Tembu mambu nadtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam i su manga sabar, manga matikel sa kanu natitimpuan tanu ba nia saguna, na temimbang tig nin sa 50 sa kanu manga sahaba. Taman sa nagkaya sa manga sahaba, entu ba 50 antu a timbangan na sakataw a masabar sa kanu timpu saguna na. Minhum, yani mana 50 a usay kanina manga matikel? Tig u Rasul, kena. Bal minkum. Nia nin timbangan na 50 a sahaba su satiman a masabar sa kanu timpu tanu. Kagina su timpu nu manga sahaba na da gay nilan a maya upama na mamakabintiana sa kanu manga mata nilan. Saguna na tu ba i talu na tu na galubir tanu langun a mamakabimban a nia. Na amaika seka a manguda, seka a bagutaw, na katikelan nengka i langun a mamakabintiana ba antu ba, na nia kakuinta sa kanu ginawa nengka na tinimbang ka sa 50 kanu manga sahaba ridwanullahi alaihim. Na ped sa kanu manga sahaba. Katawan tanu su manga sahaba na tidtu-tidtu i kinapanamal nilan sa simba sa Allahu Ta'ala. Endu kinatangked nilan sa uyag-uyag sa kanu dunia. Ya maitu na linipatan nilan i uyag-uyag sa kanu dunia. Na entu ba i pedtimbangan sa leka upama nin na seka a matikel sa kanu timpu sa saguna. Ugaid na saguna na nawa intu, pero da ged pakatikel lun. Da ged pakatikel lun, panun i katikel nengka lun mambu i kasingkil nengka lun. Kasingkil nengka lun, katiaba. Na ugaid na amaingka ibetad nengka kanu pusu nengka i gilek kanu Allahu Ta'ala, na kadsabaran nengka i langun na entu ba a kadsingki nengka ba entu ba sa ikuwenta ka, takhayyul ka, imagine ka. I langun na entu ba a pakabintiala ba antu sa leka. Na lu sa surga, na mas mapia pan i kakua nengka sa kanu entu ba a pamakabintiala antu sa leka. Sa tataman i di entu kapupus a kamapianan lu sa surga. Ikanem na ta'thirur rafahiyatul asriyatul fil jiddi wal ijtihad. Nia pagedap sia sa kanu pamusungan u kangudan na lini sa kanu uyag-uyag a mapia. Sa katau nilan na san ba gay mapia a mama. Sa entain i mapia uyag-uyag sa di ren bagin. Upama nin na entain i mapia porma nin.